borok tirpura hasteni kok fiaba uram no bukha sitara bororo okokno phopnani bagai hayake hai jukili sugai urfunangnani bagai khui thono urfunango Kubunya phopnani hanu hai cha tukmani mangfili tabo social media WhatsApp Facebook phiokheno nukjagai tonglayukha urnanglaye koktuma angkha social studies mungoi bijap kangsa for ibar book private limited te Rosana Sagar private limited New Delhi ni nikumawa shnamjak 2016 2017 te 2019 no reprint ungjak bijapo nukjakha Myanmar Tripura te Assam hasteni raja khote kok suithani kubui hasteni kok rokni kok Honyo suijak phano haste Tripurani kok 1GB jakma hni suijak nugoi jotono kha somjak laikha tatal kokthum suimanin bagai o kok suineni phasing kha hamjak lailia nukjak sijak lukurok kok ungkha o bijap boro pori rejagai tong abono naitugoi kebo manlayakhu phiaba sumung asaikha o suineisa boro naifile o kok tatalno suikya eba keboda situtino haike banugoi suitongkha o kok jukili khainino tabuk naituk laija kok borok hamjangnai lukurok sumung asaikha omo haijaya khaijagai tongoi Tripura hasteni kok borok sanai saya lukurok thangjakhe o jingjalma yakakrunai hinoi Surungai tongnai rokni thinangno deraruma kalainai hinoi o bagaino omo hai jukilino kebenge joto sijak lukurok nangmani yapri romnani kok salai tongbakya social media rogo